Yes. Ah, baby. Yeah. Bobo. Bobo. Mabwera kuti ndiza mpino kuti singatheke kuti tipange ka break. Oh, break? Chamale venira. No, as in kuti relationship yathu kuti like tisiyane ga ichite. Iwe. Udzonta mene ndikakupeza muja unalukwiza phone ya Megivali. Phone ya mabatani ngati chat. Ndinogula phone ya WhatsApp. Last week ndogula phone ya TikTok. Panofuna chibwezi chite. Mwasamba chifukwa cha ineyo. Makeup mwezi wa chifukwa cha ineyo. Iwe. You have that confidence yokubwera mu office muno kumazandu zoti tisiyane. After bazimenda kuchitira zaka zonsezi. Oh. Mwaponda mwale? Uzindi yanga. Waponda mwala? Uli ndui pamene. Iwe ndi chibwezi chingati. Wamvesezeti? Nanga break ija. Iwe usandozeza break. Ndele pange break panopa. School yasanduka school so pano. Relationship yathu yasanduka school. Tipange break then timanga lunch kena kuti taweruka. Ndine? Iwe masanja yako ina. Ndipo wanapasa sindigwira ntchito. Tiye kwathu. Iwe chibwezi ndine chikupitirira. Chibwezi chingati. Tamati. Tamati iwe. Iwe wachi mwana sasa. Iwe break ndine. Iwe chibwezi mtu sijitha.